Minu nimi on Priit. Täna on meil siin viis selle aasta põhilist sülearvutite mudelit. Esmalt on meil siin Lenovo igapäevakasutuseks ja lihtsamateks tegevusteks. Järgmisena on meil siin kõrval veel üks Lenovo, mis on natukene võimsam isend. Siin juures on meil ka suuremakaalulisem, mahukas HP. Siin kõrval on meil seest ka sulgkerge Asus. Ja viimasena vaatame siis uut Lenovo Yogat. Ja nüüd järgmisena vaatame, mis karbis sees on. Siin on meil siis kaks Lenovo sülearvutit. Üks on natukene lahjema võimsusega, teine on siis suurema võimsusega. Ja vaatame, kas nad on ka identsed välimuselt. Nii, kõigepealt karpi avades vaatab meile vastusarvut ise ja laadija külje pealt. Ja arvut ise on siis ilus must stiilne tagasihoidlik. Ja võtame nüüd siis tema vanema venna ette. Nii, arvutid päris identsed välimuselt ei ole, küll aga üks on natukene matisema viimistlusega. Lähemalt vaadates on neil näha väikesed erinevused. Küll aga hingide osas jätavad nad mõlemad päris hea mulje. Kõrval on meil siis nüüd võimsam. Küll aga välimuselt nad on vägagi sarnased. Ütleks, et hingide osas võib-olla sellel on isegi väike eelis. Nüüd vaatame meie HP sülearvutit. Esmalt kohe karbil näeme PO audio kleepsu. Ehk siis sellel sülearvuti mudelil on siis Bang & Olufseni kõlarid. Aitadapteri osa leiame sealt hunniku varustust. Sülearvuti aku, adapterid välismaa jaoks, kui lähete reisile, ilusti kahe otsaga meie kohalik adapter ja siis ka toiteblokk. Siin on meil klassikaline klaviatuuri ekraani kaitse ja mis mulle hästi meeldib, on värvilahendus klaviatuuri juures. Äärest kõlaraita osa on tumedam, mis läheb siis edasi heledamaks. Ilus alumiinium viimistlus. Ja mis minule kõige rohkem meeldib, on see, et karbist eemaldades on aku arvutist väljas. Hingede osa käib meil ilusasti, mõnusalt. Plastik osa on lai, tugevus on hea ja samas on väga hea, et klaviatuuri vahel ei ole suuri vahesid. Ja nüüd järgmisena vaatame meie Asuse UltraBooki. Kohe avades pealmise karbi näeme, et see väike arvuti meil omakorda teise karbi sisse pakendatud. Pakendi näeme ilusalt minimaalselt paigutust. Vasakult leiame kohe toiteadapteri ja mis on ka väga tore, on ka üleminekud portide jaoks, mida arvutil endal ei ole. Ja arvutjalt tuleb meil karbist edasi veel kohe kaasaskandmiskott, et kui te arvutiga kuskil lähete, ei pea hakkama eraldi spetsiaalselt kõike taga ajama. Ja siin on ka meil kasutusjuhendid ja puhastuslapp. Ja nüüd vaatame ka arvuti enda üle. Väga mõnus metallraam kohe käega katsudes, tundes, et tegu on premium kvaliteediga. Ja avades arvuti leiame samamoodi klaviatuuri ekraani kaitse. Tegu on siis ühe suure hingega, liigub väga pehmelt ja sujuvalt. Ja seest on ka kõik tal väga hea tunnetus. Kõik on hästi läbimõeldud, klaviatuuriga on kasutatud minimaalset paigutust, et hoida arvuti mõõtmeid väiksemana. Käes on ta ülimalt mugav, kuna ta absoluutselt ei kaalu. Portid on tal minimaalsed, ehk klassikalist internetikaabli porti meil siin arvutil peal ei ole, mille jaoks on meil siis kaabel. Nii, ja nüüd tippetk. Vaatame meie kõige viimast ja kõige uhkemat arvutit. Nii, ja kohe kui on pakendi, näeme, et kõik on ilusasti kaitstud. Esmalt tuleb meil karbist välja arvuti. Esmalt avades kaane leiame seina adapteri. Järgmisena tuleb meil käsiraamat,
mis on ilusti mugavalt väikseks ära pakendatud. Ja siis on meil ka ilusti toitekaabel. Nii, esmalt, mis kohe paneb arvuti juures tähele, et tegu on unikaalsete hingede süsteemiga, mida ei näe teiste mudelite puhul. Siit oleks nagu pisikesed hammasrattad erinevate ridadena, mis garanteerib, et kui te selle arvutit avate tagapoole või siis teises on kallutades ekraani, teispidi ei murdu teil hinged ära. Arvuti ise on äärmiselt minimaalse kaaluga ja lahti tehes leiame kõigepealt klaviatuuri ja ekraani kaitse ja edasi on mõnus libisemisvastane pind. Sees kohe esmalt on näha, et on suur kleebis, mis viitab võimsale i7 protsessorile, mis siin arvutis on. Ja kui teil on soovi, saate ta ilusti tagurpidi keerata ja see samune libisemisvastane kummine pind hoiab ära, et te arvuti kuskil ilm libiseks klaviatuur all pool. Lõpuks kokkuvõtvalt räägib üle siis meie viies sülearvutist. Esimene on meil siin Lenovo lihtsaks igapäeva kasutuseks, Facebookis käimiseks, lihtsad peretegevused. Kõrval on meil siis Lenovo vanem vend võimsama i5 protsessoriga, tugevamateks töödeks, mis nõuavad rohkem võimsust. Ka seal juures lihtsam mängimine. Siin juures on meil siis HP suure mahutava kettaga, kui on palju informatsiooni, mida on vaja talletada. Seal juures ka muu lisavõimsus, mis nõuab protsessori jõudlust. Edasi liikudes oli meil siis Asus Ultrabook ja ääretult kerge, väga lihtne kaasavate igale poole. Ja siis Lenovo Yoga Ultrabook, mis on keeratava ekraaniga, ääretult võimsa protsessoriga, sobilik ka kõige nõutavamateks tegevusteks.